Assalamu alaikum. Mui óiyonde Aibaror Anuara, AW Aibaror. Mui ekka dá tuáñrare bisar donot di, mottú duniyar mazé kiyé nai di, mui foila Allaré diyílum bisar. Ehón duniyar mazé mottú táibolla honó kessú gón nai. Étalla mui tuáñrare di sómot de, duniyar mazé di sómot de bisar gán. Toi mui kurbanor 2 din age mor beça hamot giyói, mui giyónde na, giya maarikka beraibólla gilum, kessú thiañ thuañ mattú fainni fuaingín guribólla buli hoi. Te giyónde héçe mor maarikka giyónde héçe mor hoccá zer fuai uggúa accíl, fuain hoduggún góror mazé asé. Te hítar mamma tará more kessú thiañ diyé buli, fuain mammai hoódde, fuaingín ódde eçé aní yiántun giyattún Baluhálir yiántun loiyóre hoórgín loi zagói, fuaingín dhake sanang hoi. Mui mala fuaingínoré dhakiyóre héçe loi zaiyóre fuaingínoré duwá hoór loi dito giyónde héçe mui mor fuaingín loi giyóm boi, loi giyóm mottor aiyóre hén mazé Enayatullah ye keén goijjé mor górgán thala mari felaiyé. Te thala mari de tót felaiyé mui duñri duñri aiccóm, ar hoór loi góror mazé aiccóm de tukunor mazé hén mazé Enayatullar héçe duñri duñri giyóm, giyóm bottor Enayatullaré hoódde, "Ó bodda, ó bái, bái óileyo tui, baf óileyo tui. Toi ehón mui ki gorim, mor górgán kiyólla thala mari felaiyós, kiyólla maijjós de, more ekka tui buzás na," hén hoibar. Hér more dhais gorí lati mari félai diyé, héçe asé de magi hoódde tui giyós, giyós hoódde aijja 14 din mula, tor zor fuaye kiyólla loi giyós goi hoódde tor gór hoódde 50,000 thiañ di bisi félai. Tottú hoódde loito mone hoilé hoódde attú 50,000 thiañ dilo. Hén hoibar mui hoódde, "Ó bái, mottú de thiañ nai, mui ki goijjóm, mor baarikka zaiyóre mor fuaingínor guribólla óileyo mui hoógga thiañ lagiyóm de. Toi ehón tui mor górgán kiyólla thala maijjós de, hailla bínna kurban óibo, mui keén gorim? Toi mor fuaingín hoccá hoccá zer fuain loi mui hoçé zai?" Tuáñr manúic endilla. Hén hoiyóre more, mui ki goijjé siyasit giyóm. Híte hoódde siyasit zai, hén mazé Enayatullah, hén hoiyóre tor mui siyasit giyóm. Siyasit mazé buzaiyóm boi. Yá kurbanor ek din age óiya. Baade siyasit giyóm, siyasit giyóm bar siyasi olaré buzaiyóm bar híte hoódde, hín héçe hín hoódde, siyasit mazé honó hotá nai, tuáñra ziyaré hon za héçe zo, hén mazére buzógoi. Hén hoiyé. Amottu hén mazé Enayatullar héçe aiccám, abar amottu aiccám, ar more hoódde, giya hoódde tui hoódde giyós goi de, tore hoódde añáre hoódde gór no faibi hoódde, dhata loi hoódde soil sura hái faribi de, tore hoódde gór no diyum hoódde, añí hoódde gór bisca gorí hoódde loi faijjum niki? Hén hoiyé abar abazi ókkol mui ar hono bikká rasta no dekóm, aijjó kurban ollóti mui gór goli no farom, mui aijjó bare bare gúror modde mor fañs zon fuain loiyóre mui bare bare aijjó roiyóm. Toi onorar bekkúnoré mui ekka gorí salam zanaiyóre tuáñrare mani e bisargán di somodde duniyar bisargán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí sini diye bái, asó na, bolun. E haun nora diye, di diye. Inar hoine saba nora di ni ar bát bole hoikke legi. Ar di bát anni. Tarare bát pani honókkan asirin gorí de, Ruáingga dini, fónor lombor tombor loilam. Fón gora foribo de, hotom bar ekka gorí ken, ki hoine, ki gore no gore. Ambul bani bani boi asé de. Selim. Ó Selim. Ambul bani. Are. Lorar de, lorar de. Tare comment gorer de bole, añárar Ruáingga hásá. Decor mara miya lainga lainga, iya, decor te lorar diri. Añárar decor miya lainga tara lefala, iya, añárar miya lainga tara, murar bútore ki hosti dini, tara na, añárar pura dile, iya, lainga. Moge beci comment gorer de. Fulise gable bair di gere ni?